One. Namaskar. I welcome you all to this bilingual reading session organized by Ekhon Bangla Kabitar Kagaj. On behalf of the magazine, I welcome Charles Bernstein for our session. I briefly introduce him. Charles Bernstein is a leading voice in American poetry and internationally known poet, theorist, critic, and lives in Brooklyn. With several other awards, he is the recipient of the 2019 Bollinger Prize for American Literature, the Premier American Poetry Prize for Lifetime Achievement, and for his poetry book Near Miss. He is a Donald T. Reagan Professor of English and Contemporary Literature, University of Pennsylvania. In 2006, he was elected a Fellow of the American Academy of Arts and Science. He is the co-founder of and co-editor of Pen Sound and the Electronic Poetry Center. He edited Language Journal with Bruce Andrews from 1978 to 81. He authored and edited nearly 100 books. And most recent books are Topsy-Turvy in 2021, Near Miss in 2018, Pitch of Poetry in 2016, Recalculating in 2013, then Attack of the Difficult Poem, Essays and Inventions in 2011, and All the Whiskey in Heaven, selected poems in 2010. So these are in short. So today's session is the bilingual poetry reading from Bernstein's latest book, Topsy-Turvy and Recalculating. Charles, if you would like to tell something before we start reading. Well, thanks so much for having me. I'm doing this Zoom from my house in Brooklyn, New York. As you said, we've had quite a blizzard today, so I was out shoveling snow on the sidewalk earlier today. And it's been a great pleasure to work with Runa Bandyopadhyay over these last couple of years. It's really been a great pleasure for me to exchange many emails about poetry, poetics, the translation of the poems, and also to read her own transcreations and extensions of my poetry and poetics, something really way beyond translation, where she really continues with some of the thinking and the work and the images in the poems. So I'm going to read mostly from Topsy-Turvy, as Runa said, and the first poem was written September 3rd, 2017, the day that John Ashbery died. And the poem is called If Sappho Were a UFO. If Sappho were a UFO and I were a genie, we dance on the surface of Pluto and dine at Ipanema Beach in Rio. Nothing much else glues me to this shredded fabric of the marvelous, on sale all these years with no buyers and just 3 authorized sellers. I'd made it almost to Mars, then went home. Too much mud in those parts. And I missed the smell of home ground, even if it turned out to be imported. যদি স্যাফো হতো ইউএফও আর আমি একটা জিন হতাম, তবে আমরা প্লুটোর উপর নাচতাম আর রিওর ইপানেবা সাগর বেলায় সান্ধ্য ভোজ সারতাম। আর কিছুই আমাকে তেমন করে টানে না, এই বুনন ছেঁড়া বিস্ময়গুলো ছাড়া, যাদের এতদিন শুধু 3টে অনুমোদিত বিক্রেতাই ক্রেতাহীন বাজারে এনেছে। আমি একে প্রায় মঙ্গল গ্রহ বানিয়ে বাড়ি ফিরতে পারতাম, কিন্তু বড্ড বেশি আদা ওইখানে,
আর আমি ঘরোয়া গন্ধের অভাব বোধ করেছি যদি তা আমদানিও করা হয়। So Ashbury was a person whose work I loved, and the generation older than me, very significant figure for me. The next poem you'll recognize is one of the last poems in the book, and it comes in this period of pandemic. The first expression used for what's now called lockdown was shelter in place. Shelter in place, it was a funny term to me because it was a term that in the 1950s was used for drills if there was to be an atomic bomb dropped on us in New York from the Soviet Union, and we used to go under our desk and they'd put a piece of wood over the glass in drills, as if this would protect you from a nuclear bomb. And that was called shelter in place. So later they came up with lockdown and quarantine. Shelter in place. It's no go from the get-go, strumming a mordant medley from the old days when we danced with abandon. Now we are abandoned. God's silence deafens us to each other, and the fiddlers diddle a familiar tune, familiar and deadly. Wake up, say those still small voices. The anthro-obscene is playing just north of here, and this is just a taste of what's to come. যথাস্থানে আশ্রয়। শুরু থেকেই এ ছিল অসম্ভব। তিক্ত পাঁচমিশালি বাদ্য বাজাচ্ছি সেই কবে থেকে, যখন আমরা বাঁধন হারা নাচতাম। এখন আমরা পরিত্যক্ত। ঈশ্বরের নীরবতা আমাদের একে অপরের কাছে বধির করে, আর প্রতারক করে প্রতারণা সেই পরিচিত সুরে, পরিচিত ও মারাত্মক। জেগে ওঠার কথা যারা বলে, এখনো অনেক অনেক নিচু তাদের কণ্ঠস্বর। ভবিষ্যতে কি আসতে চলেছে তারই একটু আভাস দিতে ইতিমধ্যেই উত্তর দিকে সুর তুলেছে অ্যানথ্রাক্সিন। The next poem is called ZENO'S Way. 3 steps ahead, knocked to floor. Get up, pushed 2 steps behind. Knocked down again. Get up, 2 steps ahead, time out. Pushed back 1 step. Push ahead 3 steps. Push back 1 step. Push sideways 5 steps. Knocked out, wake up groggy, 5 steps to back, in place. Continue on as before, as after. জেনোর পন্থা। 3 কদম সামনে, ছিটকে গেল মাটিতে। ওঠো। 2 কদম পিছু হটলো, আবার ভেঙে গুড়িয়ে গেল। ওঠো। 2 কদম সামনে, সময় শেষ। 1 কদম পিছু হটলো। 3 কদম সামনে, 1 কদম পিছে, 5 কদম পাশ করাবো। পরাস্ত, ক্লান্ত, জাগো। 5 কদমে নিজের জায়গায়। চালিয়ে যাও, আগের মতো, পরের মতো। Now, this is the only, all the poems were from my most recent book, Topsy-Turvy. This one poem is from Recalculating, somewhat earlier. It's called Strike, and it's a series of sentences, all that begin with the word strike, and Runa and I are going to alternate. So we'll have the Bengali immediately after each line of the poem. Let's see how that works. So, strike. Strike because the sky turns gray
just before it blacks out. প্রতিবাদ করো, কারণ অন্ধকার হবার আগে আকাশ ধূসর হয়ে ওঠে। Strike because when you were little, your father told you too many lies. প্রতিবাদ করো, কারণ ছেলেবেলায় তোমার বাবা তোমাকে অনেক মিথ্যে বলেছিলেন। Strike because the surf is up. প্রতিবাদ করো, কারণ সফেন ঢেউ উচ্ছ্বসিত। Strike because you are heartsick with the old ways and giddy with promise. প্রতিবাদ করো, কারণ পুরনো পথে তুমি হতাশ আর অঙ্গীকারে ঝিমঝিম মাথা। Strike because things can't go on this way any longer. প্রতিবাদ করো, কারণ এভাবে আর চলতে পারে না। Strike because the thugs have replaced the thugs. প্রতিবাদ করো, কারণ ঠগেদের সরিয়েই ঠগেরা এসেছে। Strike because every grain of sand tells you the universe is an open field of infinite possibility. প্রতিবাদ করো, কারণ প্রতিটা বালুকণা বলছে এই মহাবিশ্ব এক অসীম সম্ভাবনার মুক্ত ময়দান। Strike because you're sick and tired of bait and switch. প্রতিবাদ করো, কারণ টোপ ফেলে গেঁথে ফেলা দেখে তুমি ক্লান্ত, বিরক্ত। Strike because the wolf howls in the garden's translucent masquerade. প্রতিবাদ করো, কারণ নেকড়ে গর্জায় স্বচ্ছ মুখোশধারী বাগানে। Strike because your grief overwhelms you. And the other option is to sit at home and stare at a screen. প্রতিবাদ করো, কারণ দুঃখে তুমি জর্জরিত আর তোমার বিকল্প শুধু রূপলি পর্দায় চোখ পেতে ঘর বসা। Strike because every hope begins with disappointment. প্রতিবাদ করো, কারণ প্রতিটা আশা শুরু হয় হতাশায়। Strike because the bosses need a reality check backed up by workers' sweat. প্রতিবাদ করো, কারণ মালিকের দরকার শ্রমিকের ঘাম সিক্ত বাস্তবতা যাচাই। Strike because collective action is the only thing that separates us from pedurocracy. প্রতিবাদ করো, কারণ একমাত্র যৌথতাই এই নিকৃষ্ট নীতি থেকে আমাদের মুক্ত করতে পারে। Strike because you're not for sale. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি বিক্রয়যোগ্য নও। Strike because the sun is not shining as brightly as it did. প্রতিবাদ করো, কারণ সূর্য আর আগের মতো উজ্জ্বল নয়। Strike because the machinery of greed needs to be unhinged. প্রতিবাদ করো, কারণ লোভের কলকব্জা খুলে দেওয়া দরকার। Strike because you've lost your head in the endless circuits of a recurring nightmare. প্রতিবাদ করো, কারণ ঘুরে ঘুরে আসা দুঃস্বপ্নের অন্তহীন জালে তুমি বিভ্রান্ত। Strike because your children insist it doesn't matter, and your parents say the time's not right. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার বাচ্চারা বলে এটা তেমন কোনো ব্যাপার নয়, আর বাবা মা বলেন এখনো সময় হয়নি। Strike because even demons are mortal. প্রতিবাদ করো, কারণ দানবরাও নশ্বর। Strike because the ache is just too bad, the work too much, the reward too meager. প্রতিবাদ করো, কারণ যন্ত্রণা মাত্রা ছড়ালো, বেদম কাজ অথচ স্বীকৃতি শীর্ণকায়। Strike because you have no say. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার বলার অধিকার নেই। Strike because it wasn't supposed to be this way. প্রতিবাদ করো, কারণ এমন হওয়ার কথা ছিল না। Strike because the pilots are guiding the ship to the plutocrat's lair. প্রতিবাদ করো, কারণ ক্যাপ্টেনরা ধনিকতন্ত্রের ডেরার দিকে জাহাজ চালাচ্ছে। Strike because every assault needs to be countered, every affront acknowledged.
প্রতিবাদ করো, কারণ প্রতিটা আক্রমণে প্রতি আক্রমণ চাই, প্রতিটা Strike, প্রকাশ্য অপমানে স্বীকার চাই। strike because you're hungry for something else. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি অন্য কিছুর জন্য ক্ষুধার্ত। Strike because you can't forget it and are not going to let it pass. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি একে ভুলতেও পারো না, ফেলতেও পারো না। Strike because hands are for making things, not for wringing a desperate man dry. প্রতিবাদ করো, কারণ তাদের ভণ্ডামির চেয়ে তোমার নিজের মর্যাদার মূল্য অনেক বেশি। Strike because power is a two-way street with back alleys, overpasses, byways, and unexplored tunnels. প্রতিবাদ করো, কারণ ক্ষমতা হলো কানাগলি, এদোগলি আর অনাবিষ্কৃত টানেলগুলোর দুমুখ রাস্তা। Strike because your only hedge fund is your bare hands. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার খালি হাত দুটোই তোমার একমাত্র সঞ্চিত সম্বল। Strike because the coal dust is suffocating and the mine's a living grave. প্রতিবাদ করো, কারণ কয়লার ধুলোয় দম বন্ধ হয়ে আসছে আর খনিগুলো জীবন্ত কবর হয়ে উঠছে। Strike because you are sick of all that's called new and despair that nothing changes. প্রতিবাদ করো, কারণ নতুন নামে পরিচিত সবেতেই তুমি হতাশ আর কিছুই পাল্টালো না দেখে তুমি নিরাশ হয়েছো। Strike because you are abandoned. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি পরিত্যক্ত। Strike because you don't want to live this way anymore. প্রতিবাদ কর, কারণ এভাবে তুমি আর বাঁচতে চাও না। Strike because the deck is stacked, but the dealer says you're cheating. প্রতিবাদ করো, কারণ পাটাতনে গাদা করা জিনিস অথচ ব্যাপারী বলছেন তুমি ঠকাচ্ছ। Strike because everyone's listening, but no one's talking. প্রতিবাদ করো, কারণ সকলেই শুনছে কিন্তু কেউ কিছু বলছে না। Strike because you can't say it any other way. প্রতিবাদ করো, কারণ এ তুমি অন্য কোনোভাবে বলতে পারো না। Strike because meaning's made, not taught. প্রতিবাদ করো, কারণ অর্থ বানানো হয়েছে, শেখানো হয়নি। Strike because life's a table and you strike because life's a tale and you the teller. প্রতিবাদ করো, কারণ জীবন একটা গল্প আর তুমি তার কথক। Strike because I told you to. প্রতিবাদ করো, কারণ আমি তোমাকে বলেছি বলে। Strike because I will never let you down. প্রতিবাদ করো, কারণ আমি কখনোই তোমাকে পথে বসাবো না। Strike because I told you one thing but did another. প্রতিবাদ করো, কারণ আমি তোমাকে বলেছি এক কিন্তু করেছি আর এক। Strike because I disappointed you. প্রতিবাদ করো, কারণ আমি তোমাকে হতাশ করেছি। Strike because I made you feel stupid for trying. প্রতিবাদ করো, কারণ আমি তোমাকে কান্নার জন্য নিজেকে বেকুব ভাবতে শিখিয়েছি। Strike because I made you feel stupid for crying. প্রতিবাদ করো, কারণ আমি তোমাকে কান্নার জন্য নিজেকে বেকুব ভাবতে শিখিয়েছি। Strike because win or lose, it's the doing that gets done. প্রতিবাদ করো, কারণ জিতো বা হারো সেটাই কাজ, যতটুকু শেষ করেছো। Strike because you couldn't get a ticket to the show. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি শোয়ে টিকিট পাওনি। Strike because you've never had a thought of your own. প্রতিবাদ করো, কারণ কখনোই তোমার নিজের কোনো ভাবনা ছিল না। Strike because no one bothered to tell you. প্রতিবাদ করো,
কারণ তোমাকে বলার জন্য কেউ মাথা ঘামায়নি। Strike because you still can, or think you can, or thought you could. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি এখনো করতে পারো, কিংবা পারো বলে ভাবো, কিংবা পারতে বলে ভেবেছিলে। Strike because it's better than baseball. প্রতিবাদ করো, কারণ এটা বেসবলের চেয়ে ভালো। Strike because tomorrow they'll come for you. প্রতিবাদ করো, কারণ আগামীকাল তোমার জন্য আসবে তারা। Strike because this could be your last chance. প্রতিবাদ করো, কারণ এটাই হয়তো তোমার শেষ সুযোগ। Strike because even though you have your price, the offer was not nearly good enough. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার হাতে দাম থাকা সত্ত্বেও অফারটা তেমন যথেষ্ট ছিল না। Strike because resistance is happier than humiliation. প্রতিবাদ করো, কারণ প্রতিরোধ অপমানের চেয়ে সুখকর। Strike because you'd prefer not to. প্রতিবাদ করো, কারণ সেটা না করাই তুমি বেছে নিয়েছিলে। Strike because eternity is ours for the asking. প্রতিবাদ করো, কারণ কৈফিয়তের জন্য আছে আমাদের অনন্ত। Strike because the wind is at your back, even when there is no wind. প্রতিবাদ করো, কারণ হাওয়া যদি হাওয়াও হয়, তোমার পালেই লাগবে হাওয়া। Strike because all roads lead nowhere and all hopes come to naught, at least if things don't get worse. প্রতিবাদ করো, কারণ কোনো পথই নিয়ে যায় না কোথাও, আর সকল আশাই ব্যর্থ হয়, নিজের পক্ষে যদি ব্যাপারগুলো আরো মন্দ না হয়। Strike because the jellies in your life are lined up at tide's edge, keeping you from the water. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার জীবনের জেলিগুলো জোট বেঁধেছে জোয়ার ভাটায়, তোমাকে জল থেকে তুলে আনতে। Strike because you are thirsty and the water is spoils. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি তৃষ্ণার্ত আর জলটা দূষিত। Strike because even a match in a dimly lit restaurant can make it easier to read the menu. প্রতিবাদ করো, কারণ স্বল্পালোকের রেস্তোরাঁতে ছোট্ট একটা দেশলাই সেও মেনু পড়া সহজ করে। Strike because you hate the way they redecorated the planet. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি ওদের ঘৃণা করো, যেভাবে তারা গ্রহটাকে আবার সাজাচ্ছে। Strike because the fall season needs some pushback. প্রতিবাদ করো, কারণ বসন্তের এই মরশুম কিছুটা ধাক্কা চায়। Strike because your wrongs are not as bad as their wrongs. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার ভুলগুলো ওদের ভুলের মতো ততটা মন্দ নয়। Strike because you forgot to pay attention for longer than you'd intended. প্রতিবাদ করো, কারণ যতদিন তুমি চেয়েছিলে তার থেকে অনেক বেশি হয়ে গেছে তোমার অমনোযোগ। Strike because the bells are ringing, but you are nearly deaf. প্রতিবাদ করো, কারণ ঘন্টা বাজছে, তবুও তুমি বধির প্রায়। Strike because you would have when you knew less than you think you know now. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি এখন যা জানো বলে ভাবছো তা হয়তো বেশিই ছিল যখন তুমি কম জানতে। Strike because the blood loss can't be sustained. প্রতিবাদ করো, কারণ রক্তক্ষয় চলতে দেওয়া যায় না। Strike because your heart is broken and the vultures are overhead, ready to pick
at the pieces. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার হৃদয় ভেঙেছে, আর শকুনেরা মাথার ওপর খুঁজে নিতে প্রস্তুত। Strike because complacency's a waste of time. প্রতিবাদ করো, কারণ আত্মতৃপ্তি সময়ের অপচয় মাত্র। Stop because while doing something is a pain in the ass, doing nothing is a প্রতিবাদ pain করো, in the soul. প্রতিবাদ করো, কারণ কিছু করা যখন দমিয়ে দেয়, কিছুই না করা আত্মাকে কষ্ট দেয়। Strike because a shadow of a doubt is the hipster's swan song. প্রতিবাদ করো, কারণ সংশয়ের ছায়া হিপির বিদায় গীতি। Strike because you didn't when you could, and now it's too late. প্রতিবাদ করো, কারণ যখন পারতে তখন করনি, আর এখন অনেক দেরি হয়ে গেছে। Strike because it's noisy. প্রতিবাদ করো, কারণ এই সশব্দ। Strike because it's bluesy. প্রতিবাদ করো, কারণ এই এক নীল সঙ্গীত। Strike because there's not enough poetry in your life, or it's the wrong kind of poetry. প্রতিবাদ করো, কারণ জীবনে তোমার যথেষ্ট কবিতা নেই, কিংবা থাকলেও সব ভুলভাল। Strike because you're running on empty. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার রসদ ফুরিয়ে আসছে। Strike because the nightingale's restless. প্রতিবাদ করো, কারণ পাপিয়া অস্থির হয়েছে। Strike because the meds are kicking in. প্রতিবাদ করো, কারণ শেষ পর্যন্ত দাওয়াই কাজ দিতে শুরু করেছে। Strike because you are in love, or have lost your love, are on a roll, or have hit a dry spot, are out of ideas, or brimming with plans, breaking down or working out. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি প্রেমে পড়েছো, কিংবা প্রেম হারিয়েছো, সফল হয়েছো, কিংবা পুরনো ঘা খুঁচিয়ে তুলছো। আইডিয়া হাওয়া হয়েছে, কিংবা পরিকল্পনা উথলে উঠছে, ভেঙে পড়ছে, কিংবা কাজ করছে। Strike because the wealthy would rather you die than pay their share of taxes. প্রতিবাদ করো, কারণ ধনীরা যেন তেন প্রকারেণ তাদের ভাগের ট্যাক্স দেবে না। Strike because we criminalize poverty and legalize corporate theft. প্রতিবাদ করো, কারণ আমরা দারিদ্র্যকে অপরাধী করি, আর কর্পোরেট চুরিকে বৈধ করি। Strike because the men at the top are not the top men. প্রতিবাদ করো, কারণ শীর্ষে থাকা মানুষ শ্রেষ্ঠ মানুষ নয়। Strike because you used to believe in America, or never did but wanted to. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি আমেরিকাকে বিশ্বাস করেছিলে, কিংবা কখনো করনি কিন্তু চেয়েছিলে। Strike because the Supreme Court is jerry-rigged. It's justice without honor. প্রতিবাদ করো, কারণ সুপ্রিম কোর্ট অস্থায়ী, তার বিচার সম্মানহীন। Strike because Murdoch and Berlusconi make Big Brother seem like chopped liver. প্রতিবাদ করো, কারণ মা ডাকার বালুস্কনির বিগ ব্রাদার বনে যাওয়া তুচ্ছ মনে হয়। Strike because it's no fun to tango alone. প্রতিবাদ করো, কারণ একা একা ট্যাঙ্গো নাচা মজার কিছু নয়। Strike because you've been on hold for longer than you can remember and want to hang up without losing your place in the queue. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি মুলতবি রেখেছিলে কতদিন তা ভুলে গেছো, আর বেলাই না হয়ে লটকে থাকতে চাও। Strike because it's nearly as effective as Prozac. প্রতিবাদ করো,
কারণ এটা প্রায় প্রজাকের মতো কার্যকরী। Strike because there is not enough orange in your green or mauve in your magenta. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার বাগানে তত কমলা নেই, কিংবা ম্যাজেন্টায় ততটা বেগনি নেই। Strike because the Manhattans are tasting sour and the Jim Rummies flat. প্রতিবাদ করো, কারণ ম্যানহাটন গুলো টক লাগছে আর জিন রামি বড্ড নিরস। Strike because it's futile. প্রতিবাদ করো, কারণ এই সব বৃথা। Strike because no one cares what you do. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি কি করছো কেউ পাত্তা দেয় না। Strike because you mean it or meant it, or isn't it pretty to have thought so? প্রতিবাদ করো, কারণ এটাই তুমি বোঝাতে চাও বা চেয়েছিলে, কিংবা তেমন ভাবাটাই কি শোভন নয়। Strike because I told you you wouldn't want to hear this, and you don't. প্রতিবাদ করো, কারণ আমি তোমাকে বলেছিলাম কিন্তু তুমি শুনতে চাওনি, আর তা শোনোওনি। Strike because you want a break, or you've been broken, or you've seen the larger picture, or your vision is deteriorating and you can only see what's right in front of you. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি বিরতি চাও নাকি ভেঙে পড়েছো, কিংবা তুমি বৃহত্তর ছবিটা দেখেছো, বা তোমার দৃষ্টিশক্তি ক্ষয়ে যাচ্ছে আর তুমি শুধু সামনেরটুকুই দেখতে পাচ্ছ। Strike because in order to fully appreciate sitting, sometimes you've got to stand. প্রতিবাদ করো, কারণ বসে থাকার কদর বুঝতে কখনো কখনো দাঁড়াতেও হয়। Strike because in the end, even dreams turn to sand. প্রতিবাদ করো, কারণ শেষ পর্যন্ত স্বপ্ন ধূলিসাৎ হয়। Strike because you didn't think you had it in you. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি ভাবনি এ তোমার ভেতরেই আছে। Strike because you don't have it in you. প্রতিবাদ করো, কারণ এটা তোমার ভেতরে নেই। Strike because the iron is cold and as heartless as the green ant's misery. প্রতিবাদ করো, কারণ লোহা ঠান্ডা আর সবজি পিঁপড়ের দুর্দশার মতো হৃদয়হীন। Strike because you missed the revolution. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি বিপ্লবটা ফসকেছো। Strike because the revolution comes only twice in each one's life. প্রতিবাদ করো, কারণ প্রত্যেকের জীবনে মাত্র দুবার বিপ্লব আসে। Strike because your apathy. Strike because the revolution is not an end, but a meeting. প্রতিবাদ করো, কারণ বিপ্লবটাই শেষ নয়, বরং মুখোমুখি হওয়া। Strike because your apathy brings you infinite joy. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার উদাসীনতা তোমাকে অসীম আনন্দ দেয়। Strike because you've lost your voice. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি নিজের আওয়াজ হারিয়েছো। Strike because you have the choice. প্রতিবাদ করো, কারণ তোমার হাতে বিকল্প আছে। Strike because you want to join the chorus. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি গণসঙ্গীতে যোগ দিতে চাও। Strike because you've always wanted a solo. প্রতিবাদ করো, কারণ তুমি সর্বদাই শোনো চেয়েছিলে। Strike because it's taking too long. প্রতিবাদ করো, কারণ এটা সময় নিচ্ছে বড্ড বেশি। Strike because you want to sing this song. প্রতিবাদ করো, কারণ
তুমি এই গানটাই গাইতে চাও? So we're going to end with back to Topsy-Turvy, a poem called COVIDITY. And we're going to read it stanza for stanza. So I'll read one stanza and then Runa will read the translation. COVIDITY. The COVID gonna get me. If not now, it will. The COVID gonna kill me. Find me where I live. কোভিড আমায় বুঝতে পারছে, এখন যদি নাও পারে একদিন বুঝবে। কোভিড আমায় মারবে, যেখানেই থাকি খুঁজে বের করবেই। Buried under covers, sheltered in the hall, trading goodbyes to all my friends through goddamn 15-foot walls. আবরণে ঢেকে হল ঘরে আশ্রয়, বন্ধু বিদায় লেনদেন সব হতচ্ছাড়া 15 ফুট দেয়াল দিয়ে। The COVID will get me bad. My lungs are weak and I am much misunderstood. কোভিড আমায় বুঝবে, বুঝবে ঠিকই, কলজে আমার দুর্বল, আর সকলেই বুঝে ভুল। I practice social distance, even got an oversized mask. Feel like the Lone Ranger just before he got the clap. আমি সামাজিক দূরত্ব অভ্যাস করি, এমনকি বেঢপ মুখোশে নিজেকে ঢাকি, মনে হয় যেন লোন রেঞ্জার, হাততালি পাওয়ার একটু আগে। The COVID gonna find me, if not today, in time. The COVID after me, find exactly where I am. কোভিড আমায় খুঁজে পাবেই, আর যদি নাও পায় সময় মতো পাবেই। কোভিড আমার পিছনে পড়েছে, ঠিক খুঁজে নেবে কোথায় আমি। Call it social distance. I call it pain in the soul. You say I can handle it, but it's too heavy a load. তুমি বলো সামাজিক দূরত্ব, আমি আত্মার কষ্ট বলি। তুমি বলো এ আমি বইতে পারি, কিন্তু এ বোঝা ভীষণ ভারী। The COVID round the corner will trash me till I blue. But that's not my worry. Terrified for you. কোভিড খুব কাছেই, আমায় চাপকাবে অনির্দিষ্টকাল, কিন্তু তাতে আমার মাথা ব্যথা নয়, তোমারই জন্য ভয়। You've always been distant, but not from me. Now I feel you drifting like you're far out at sea. তুমি দূরেই থাকো, কিন্তু আমার থেকে নয়। এখন মনে হয় তুমি ভেসে চলেছো অনেক দূরের কোনো সমুদ্রে। The COVID gonna get me, if not now, any day. The COVID got my number, knows just where I stay. কোভিড আমায় বুঝতে পারছি, এখন না হলেও কোনো একদিন। কোভিড জানতে পেরেছে আমি ঠিক কোথায় থাকি। You say I'll manage social distance, that I can make it work. But if I'm distant from you, I'm sunk before I swum. তুমি বলো সামাজিক দূরত্ব, আমি ঠিক সামলে নেব, কাজে লাগাবো, কিন্তু তোমার থেকে দূরে গেলে সাঁতরে ওঠার আগেই আমি ডুবে যাব। COVID gonna get me. If not now, soon. The COVID has me up all night, fighting against all this gloom. কোভিড আমায় বুঝতে পারছে, এখন যদি নাও পারে খুব শিগগির। কোভিড আমায় জাগিয়ে রাখে,
বিষণ্ণতায় সারা রাত। Too much death surrounding. I darn near given up. Keep calling on the telephone, but you're hung up on Skype. এত মৃত্যু চারপাশে, হাল ছেড়ে আছি প্রায়। কেবলই তোমায় ডাকছি টেলিফোনে, কিন্তু তুমি মগ্ন স্কাইপে। COVID coming, sure to get us good. Our lungs are weak, and we are much misunderstood. কোভিড আসছে, বোকা বানাবে নিশ্চিত। কুল যে আমাদের দুর্বল, আর সকলেই বুঝি ভুল। Well, thank you so much. And we will resume tomorrow with the conversation on the next in these programs, right? Thank you so much, Charles. So we will be meeting tomorrow again. Okay, signing off.